Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 17 tarík Epril 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar hátiyar dóriya ARSA r laráir mukabela, nizor koumoré luksan foóñsaiya RSO Mog hátiyar dóijjé dháiyor laráir. Myanmar Military Council or toiyari NLD r President Daw Aung San Suu Kyi re ziyólottu lari cántit rakíbor. ASEAN New Zealand or boithók Bormar Military Council e uçíbolla ezazot. Amerikanor hókumotor húciyari, Israeloré muúmikká Iran loi larái noboráibor. NUG r toiyari Bormar azadir noiya kamiyabir bosór. Myanmar Arkan State Butidong cóoror Rohingyar perecani, Mog Bormar zulum. Myanmar Arkan State Mongdo cóor elakar modde Rohingya koumoré lamba thaim foijjonto luksan edde koumor bútore fózat ókkol uskai di aiyé dé, zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization edde zibá Arkan Army e Mog hátiyar dóijjé dháil loi miliyóre nizor Rohingya koumor hók edde azadi de cántire wafes faibolla buli lamba thaim foijjonto fight gorí aiyé dé zibá Freedom Fighter Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA de héndilla becabeci Rohingya ókkolor koumor bútore naforoti uskai di aiyé dé RSO loiyóna lamba thaim foijjonto larái ókkol soillé buli hoi Arkanor bútottin Arkan Times or modde report goijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Iya, alu sur, alu sur. E video order gorí de tuáñra, tuáñra iya, iya, dahá zaibo de iya. Online, hári no fare de, online uçí no fare de. Iya, iya. Uçí no fare de, 20-25 zon asé. Ikká uçí no fare, ikká zai no fare. Ikká fara maincé sai de. Ó, iya hodún. Ó baade hodún soóna Allar haccá baade ólo, baade keén óibo halot, añárar Rohingya halot. Lal diya guli no fare de, maitta cúdu gore, ali kinore. Ar zone to basi to no dibo ere, uore uthto no dibo harkin. Lal diya hañsar beci asé. Lal diya hañsar mare guli no fare de, laitta lait bor mar de. Tinnan asé, tinnan. Tinnan asé. Drone camera laibo. Ó na, baad diyé de. Ikká uçí no fare. Ar handale asé dekí de. Héndilla nizor koumoré koume zulum gorí aiyé dé óile Rohingya ókkolottún becabeci muckilor sáñte mukabela gorá foribó dé híyanor fúañti na. Ehónor thaim ibár modde koume koum, zate zat miliyéna nizor hók, nizor right cántire faibolla buli ham gorá foredde zagar modde areggúa koum loi miliyéna nizor Rohingya báiyoré luksan foóñsai aiyé dé yían ekkán fura koumolla becabeci perecan edde luksan foóñsai dé héndilla mabola buliyó daidor Rohingya ókkole perecani gorér. Yían óiye dé ARSA r report. Myanmar NLD Borma decóttar buddí doiya State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President U Win Myint ore Tongu ziyólhánadde Aung San Suu Kyi re Naypyidaw ziyólhánar modé bon gorí raikké dé héntu lariyó na, oinno zagar modé raká giyé buli hoói military chief Min Aung Hlaing or hókumotor hotá hoiyá Zaw Min Thaing or torfóttun aziya elan goijjé. Bormar bútore din bodin gorom bari aiyé dé hálot loiyóna mumikká ziyólhánar bútore duk fadde manúic ókkolóre dhoóñr Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí héndilla ziyólor manúic ókkolóre yó oinno aramiyot asé dé héndilla zagar modé rakí zaibolla buli military torfóttun toiyarit loiyé dé híyanor fúañtina aiyér dé noiya bosóror yadgari dinor modé yó ziyólottún becá-becí manúic eri dibar asé buli yó military council or torfóttu yó elan goijjé dé híyanor fúañtina mabala híbar modé héndilla NLD r kessú manúic ókkoló eri dibo dé ziyólottú homaibó dé híbar modé dhoóñr Aung San Suu Kyi r uzi yó icára gorédde yián zana giyé. Ehónor thaimor modé Bormar bútore hátiyar dóijjore dhaiyé dé NUG r bútore soledde loraire bon goríbolla buli Chainar President Jinping or hókumotor hotá hoiyá zimmadar Mister Jen or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Chainar report. New Zealand or modé noiya hókumot boni aicé dé Prime Minister Chris Luxon or hókumote ASEAN loiyóna mocora gorí zaibar asé dé híbar modé Bormar military council or ministry yó boitók híbar modé uçíbot tákibo buli hoói New Zealand or hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor modé héndilla Bormar decóitta ókkol New Zealand or modé foóñiccé dé hítara dé héndilla New Zealand or activist miliyóna Bormar military council or dhaiyé ókkolóre ASEAN or dé New Zealand loi boitókot mocora goríbo dé híbar modé uiththó nodibólla dé visa nodibólla buli aros goijjé dé híyanoré New Zealand or adalotor torfóttun mabala híyanoré inkar goríyóna mumikká military council or dhaiyé ókkol New Zealand or ASEAN or boitókot uçí faribó dé héndilla hálotot dehá zailé yó Bormar decóitta ókkole mabala yiánoré lagatar modé military ókkolóre mitin or modé uiththó nodibólla buli hórtal gorí zaibó dé híyanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé military council or torfóttun ASEAN or boitókor modé foóñsaibo né nofoóñsaibo yían aijjó sáf gorí zani nofarilé yó military council or dé ASEAN or dé New Zealand or torfóttun aijjó kessú elan nogorí buli yó hoiyé. Yián óiye dé ASEAN report. Iran edde Israel loi larái soledde hálotor modé Iranor president Ibrahimor torfóttun Israelor uore 300or uore foijjonto drone edde missile loi hámla goijjé dé ibát Israelor holizar modé luksan foóñsede héndilla mukabela ókkol gorá foredde hálot loiyóna Americanor foreign minister Antony Blinkenor torfóttun Israelor uore Iranor torfóttun hámla goijjé dé mabela yiánor modé muúmikká Israelor torfóttun Iran loiyóna larái dhoóñr nogoríbolla buli Israelor hókumotoré Americanor torfóttun húñciyari diyé dé yíanor fúañtina. Irane hámla goijjé dé mabelar uore Americanor torfóttun báfi zailé yó muúmikká Israele larái yián dhoóñr gorédde óile fura Middle East, Arob dec edde héndilla fura duniyair modé larái dhoóñr ói zaibói dé yíanolla buli laráire Israelor torfóttun tíya goráibolla buli hoilé yó Israelor Prime Minister Netanyahur hókumotor daiyókkol dui lombor barot boiçókot mocora gorína muúmikká Iranoré hámla goríbolla buli mocora gorí zar buli yó Israelor torfóttu yó elan goijjé. Israele larái hámla gorédde óile Irane yattóro dabol hámla gorí zaibar asé buli yó Iranor military chief or torfóttun Israeloré dhañr dómki diyé. Yián óiye dé Iran report. Myanmar NUG r hókumotor foreign minister Mrs Zima Aung or torfóttun fura duniyair modé soledde mabelaré hól goríbolla mocora goríbolla toiyarit loiyé dé híbar modé Bormar mabelaré yó hól gorí zaibar asé buli yó NUG r foreign minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtina. 2024 hóde íba Bormar NUG decóitte ókkololla buli cánti kamiyabir bosór buli hoi NUG ye hódmonti gorí loiyé dé yíanor fúañtina. Muúmikká héndilla CDM edde Bormar military council oré hókumot goittó nodibolla buli gorí ziyólor modé lamba thaim foijjonto mukabela gorí aiyér dé héndilla siyasi hoidi ókkolore yó NUG r hókumotor hottún cúkuriyagan adai goijjé dé híyanor fúañti na NUG r president Duwa Lashi torfóttu yó héndilla Bormar rajdán Naypyidaw modé military council or gór edde héndilla gáñthi ókkolore muúmikká drone loi hámla gorí zaibolla bóli NUG r torfóttun PDF ore aros goijjé dé híyanor fúañti na héndilla Naypyidaw elakar modé asé dé decóitta maincór góror uzu hámla no goríbolla bóli yó NUG r president or torfóttun húciyari diyé dé híyanor fúañti muúmikká Naypyidaw re becá-becí hámla gorí zaibolla toiyarit loiyé bóli yó PDF or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé BBC report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror modé asé dé Rohingya ókkol becá-becí dhoór edde ferecani hálotor modé asé dé híyanor fúañti na dec bidecót foóñiccé dé nizor Rohingya koumolla bóli bisaroré faibolla fura duniyar High Court or hañsé aros gorédde hálotor modé Arkanor bútore soledde mafelaré fura duniyar hañsé zanaibolla de Arkanor bútore duk fadde Rohingya ókkoloré modot gorí zaibolla de. Héndilla Buthidaung cóoror elakar modé becá-becí decóitta ókkolottún zane basi tákonor modé muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti na military council edde Mok hátiyar dóijjire Thai Arakan Army r torfóttun Rohingyar uore becá-becí target goríyena zulum ókkol gorí aiyér dé híyanor fúañti Rohingya gór ókkolor fura diyena héndilla becá-becí Rohingya ókkolore yó kún goríyena mari félaiyé dé héndilla becá-becí asé bóli yó Arakan Times or modé Arkanor bútottin ferecanir sáñte report goijjé dé híyanor fúañti na manúic ókkol hána fina loi becá-becí duk fadde hálot loiyena dec bidecót foóñiccé dé Rohingya Thai r torfóttun Arkanor bútore duk fadde maincór hálotoré talac gorí modot goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.